Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, non chethang klong akimi actor, alangli men ke Thare Songsar Hanse. Songsar Hanse alangli akimi alam ajan mate video album amen hai pini ke labangso avideo aputhak pen lang-ik sinang. To tangte avideo le start ik lonang. Songsar Hanse alangli non an Karbi alam ajan along chepajan alam ajan men ke lahai henlo. Vomu, labangso alam ajan along chepajan atum ke lahai henlo. Songsar Hanse, Bipul Terang, lapen arji kemenei chepajan abangpi, alangli men ke Angana Bora, alanglitum si labangso alam ajan along ke kechepajan ik atum lo. Lapen Urli, labangso alam ajan along chepajan atum ke lahai henlo. Songsar Hanse, Aturlin Tokbipi, lapen Rublin Kropi, alanglitum si labangso alam ajan along ke chepajan ik atum lo. Nanglitum Songsar Hanse chepajan angbong pen kolobangso alam ajan along si keshooting kelang menei lo, mate kechelon nei lo. Nanglitum comment box along tok kenang chini ik tha. Nanglitum lason kaike Karbi Anglong pen non chethang nei video hai mate actor actress avideo lang-ik vere te, nanglitum Hensek channel official subscribe ik non, lapen like tap ik non, lapen comment along tene iri. Pini avideo ke la-ansi kangton lo, kurvangthu.